Allah. Dia telepon-telepon dari sini, Nan. Kenapa dia bisa dangki lai di Nur pung HP? Karena Nur pernah pancing dia. Tapi kan bisa bagini, beta bisa bagini, beta cuma dudu deng ose, beta pegang ose, beta rapat ose. Ini kan beta cuma balas kasihan par ose, minta ose, minta ose, minta ose, supaya jang biking aman to, aman to. Hari ini pagi, kong bilang dangki lai di Nur pung HP. Ini akang Nur bilang ini bos, dia su ambil dia pung nomor. Beta telepon dia, katong ketemu lah, beta cuma balas kasihan saja. Tapi dia minta telepon. Hah? Beta pe ose. Orang panggil beta saja. Iyo. Nah, ini kan beta kemarin, dia telepon balik. Oh, iya. Beta tau, jang beta kirim. Beta ose, dan terima kasih bagus buat nomor HP. Ini tidak lagi ke sana, bos. Nah, ini sih jelas, lah. Dia kata bagini, kata sebenarnya, dia doakan jua itu. Kata bagini. Iyo. Pake parampuannya bos cuma dua. Beta dua saja. Dia bilang, "Iya, beta tadi parampuan mungkin dalam mata parampuan." Beta bilang, "Jang usah." Dia bilang, "Kage ka sana." Ada akang. Nah, ini kan katong keringat dingin sini, keringat dingin sini, malas makan pulang. Iya, beta tuh sama, dia diskon, dia telepon beta, dia bilang, "Ah, sayangnya." Kita semua balas kasihan, beta kasih. Enak. Apa? Kamu apa? Kirim ke dong. Ini yang terjadi malam ini saja. Manjes. Sampai di mana, Bang? Nah, situ. Iyo, iyo, iyo. Kualitas, kualitas pertandingan. Tolong diperhatikan. Gara-gara HP cuma hang. Hang? Ini jadi bahan tuh, HP yang dari itu yang apa? HP yang apa? Sadiki beta pukul tiga kali bagitu, malam langsung malam ini atau. Dino paling hancur e. lai, ya Allah, biking kotor e.